الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما وألحقنا بالصالحين وبعد. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin hadirat sekalian, alhamdulillah pada kesempatan subuh ini Allah Subhanahu wa taala masih memberikan taufiknya kepada kita bersama untuk bisa berhadir ke masjid ini guna sama-sama kita salat subuh berjamaah, kemudian sama-sama kita berniat i'tikaf dan bermuzakarah dengan ilmu agama. Semoga Allah dengan keberadaan kita di masjid ini mengampuni segala dosa dan kesalahan kita dan memberikan kesehatan, keafiatan dan kesembuhan segala penyakit yang ada di badan kita. Amin ya rabbal alamin. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala nafa'ana Allah bi ulumihi fid dunya wal akhirati amin. Bab selanjutnya yang kita bahas adalah bab salatil aidaini, bab salat dua hari raya. Insyaallah kita tahu aja ini. Salatul aidain al-fitr wal adha atau al-fitr wal adha. Dua sembahyang hari raya itu adalah sembahyang Idul Fitri dan Idul Adha. Wa salatu Idul Adha afdalu li wurudiha bil Quran. Jadi sembahyang Idul Adha ini sembahyang yang paling afdal di antara sembahyang sunat. Alasannya li wurudiha bil Quran. Karena dijelaskan atau dipaparkan di dalam Al-Quran fi qaulihi ta'ala pada firman Allah yang menyatakan dalam surah Al-Kautsar fasalli li rabbika wanhar, maka salatlah untuk Tuhanmu dan berkorbanlah. Hukumnya sunnatun bal hiya afdalun nawafil. Hukumnya adalah sunnat, dia dikatakan adalah sembahyang sunat afdalun nawafil, seafdal sembahyang sunat. Nah, jadi sembahyang sunat yang paling afdal itulah sembahyang sunat hari raya. Wa qila innaha fardhu kifayatin, ada yang menyatakan dia adalah fardhu kifayah. Wa indal Imam Abi Hanifah wajibatun, menurut Imam Abi Hanifah hukumnya wajib. Nah, sembahyang hari raya nih. Kalau menurut Imam Abi Hanifah, jadi orang yang bermazhab dengan mazhabnya Abi Hanifah, sembahyang hari raya itu hukumnya wajib. Karena di situ ada perintah fasalli, maka salatlah kamu li rabbika, untuk Tuhanmu, wanhar, dan berkorbanlah. Nah, jadi dengan adanya perintah itu seolah-olah al-aslu lil amri lil wujub. Nah, itu kalau menurut pendapat orang yang belajar ilmu usul fiqh, asal mula perintah itu hukumnya wajib. Asal mula, kecuali ada dalil yang menyatakan setelah itu tidak menyatakan wajib. Waqtuha, nah waktu sembahyang itu berbeda. Min tulu'i syam ila zawal min yaumil Idul Fitri. Jadi sembahyang hari raya itu mulai terbit matahari sampai zawal. Zawal itu setelah istiwa. Istiwa itu matahari rembang. Matahari rembang itu jam 12. Zawal condong ke barat sedikit itu zawal namanya. Mi yaumi Idul Fitri. Ini dari hari raya Idul Fitri. Itu awal min Syawal. Wa min yaumi Idul Adha, begitu juga pada hari raya Idul Adha. Nah, jadi waktu sembahyang itu mulai dari
matahari timbul sampai zawal, baik Idul Fitri ataupun Idul Adha. Jadi panjang kayak waktu sembahyangnya itu, mun hendak pukul 10 bisa juga gitu. Mun kita hanya hakon gitu. Karena waktunya dikatakan tadi mulai terbit fajar, terbit matahari sampai zawal. Sunanuha, sunat-sunatnya ta'khiruha ila an tartafi'a qadra rumhin. Sunat kita menundanya sampai matahari itu meninggi seukuran tombak. Nah, itu sunat. Jadi sunat. Wa qad taqaddama syarhu dzalikal qadr bil awqatil lati tahrumu fiha shalah. Ini sudah dijelaskan pada pembahasan yang terdahulu, waktu-waktu nang kada boleh sembahyang. Jadi matahari timbul tinggiakan seukuran tombak, yaitu waktu isyraq. Nah itu. Jadi itu sudah boleh kita melaksanakan salat Id. Kemudian fi'luha fil masjidi ittasa'. Jadi menggawinya itu menyakau di masjid kalau itu lapang, wa illa fi ghairi, kalau tidak di tempat lain. Wa taqiful huyyad bi babil masjid yasma'na al-khutbah. Nah jadi nang para babinian nang haid itu bisa hadir, yaitu berada di sekitar pintu masjid untuk mendengarkan khutbah. Nah makanya hari raya Idul Adha, hari raya Idul Fitri itu dianjurkan semua ibu-ibu turun, nang haid, nang ada halangan, silakan turun. Cuma sini kada ada sembahyang, hanya saja sidin untuk mendengarkan khutbah. Ihya'u lailatayhima bil ibadah. Nah, kita dianjurkan menghidupkan malam dua hari raya itu dengan beribadah. Karena ada riwayat menyatakan barang siapa yang menghidupkan malam hari raya Idul Fitri dan Idul Adha, itu hatinya tidak akan mati di mana hati manusia dalam keadaan mati. Nah, jadi kita malam Idul Fitri Adha itu dihidupkan dengan apa? Minimal sembahyang isya berjamaah, sembahyang subuh berjamaah. Itu sudah kita termasuk dikatakan menghidupkan malam itu. Syukur-syukur bilanya kawat tahajud malam itu. Karena ada sebuah riwayat menyatakan malam barang siapa yang menghidupkan malam hari raya Idul Fitri dan Idul Adha, niscaya hatinya kada dimatiakan. Walaupun hati manusia dalam keadaan mati. Nyamun hati ini mati baik ngalih benar. Awak sehat, kuat, gagah, tapi hatinya mati, tenang ulah kada turun tuh. Hatinya ini mati. Ada juga menurut perkataan Imam Asy-Syafi'i, ujar sidin ad-du'a yustajabu fi khamsi layal. Doa itu mustajab dalam 5 malam. Malam apa? Malam hari Idul Fitri, malam hari Idul Adha, malam nisfi Sya'ban, malam Jumat, dan malam apa satu itu lupa ulun itu. Malam 9 Zulhijjah kayak gitu. Jadi itu perkataan dari Imam Asy-Syafi'i. Malah ada riwayat hadis menyatakan man ahya khamsata layal wajabat lahul jannah. Siapa yang menghidupkan 5 malam, berhak dia mendapatkan surganya Allah. Ada sebuah hadis demikian, yaitu malam tarwiyah, Lailatul Tarwiyah, malam 8 Zulhijjah. Wa Lailatul Arafah, malam 9 Zulhijjah. Wa Lailatul Idul Adha, malam hari Idul Adha. Wa Lailatul Idul Fitri, malam Idul Fitri. Wa Lailatul Nisfi min Sya'ban, dan malam pertengahan bulan Sya'ban. Nah itu dari disebutkan, siapa yang menghidupkan 5 malam tersebut, wajabat lahul jannah, berhak dia mendapatkan surganya Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi termasuk malam Idul Adha. Jadi minimal kita malam hari raya itu ya punya kada tahajud juga. Cuma yang kalau tahajud atau witir malam itu kita sudah dikatakan menghidupkannya. Dengan sholat isya dan subuh berjamaah itu pun sudah dikatakan menghidupkannya. Karena apa?
Nabi menyatakan man syahidal isya'a fi jama'atin faka'annama qama al-laila kullah faka'annama qama nisfal lail. Barang siapa yang menghidupkan malam, barang siapa yang menyaksikan salat Isya berjamaah, seolah-olah baginya sama dengan salat setengah malam suntuk. Wa man syahidal fajra fi jama'atin faka'annama qama al-laila kullah. Dan barang siapa yang menyaksikan salat subuh berjamaah, maka seolah-olah baginya sama dengan beribadah semalaman suntuk. Nah itu. Jadi kita dianjurkan di sini ihya'u lailatihima bil ibadah. Hendaklah kita menghidupkan malam hari raya itu dengan malam ibadah. Al-ghusl, sunat juga kita mandi. Wa yadkhulu min muntasifil lail. Waktu mandinya itu sudah masuk mulai pertengahan malam hari raya. Nah, jadi boleh kita mandi mulai tengah malam, subuh. Nah, itu sudah bisa mandi hari raya. Kemudian yang kelima, at-tatayyubu wat-tazayyun. Hendaklah kita itu berminyak-minyak wangi dan berhias-hias diri. Ini lil qa'idi wal kharid wal kibari was sighar. Jadi bagi orang nang al-qa'id ya sidin kada di rumah aja misalnya, wal kharid orang nang keluar, wal kibar nang tua, was sighar nah nang kecil, sunat at-tatayyub untuk berharum-haruman, wat tazayyun dan untuk berhias-hias diri. Sawa'un al-musalli minhum wa ghairuh, baik nang sembahyang ataupun nang kada sembahyang. Nah, jadi sunat kita berhias-hias berharum-harum. Intinya ya menyadari duit untuk baju hanyar bisa aja juga. Nah itu. Kemudian yang keenam al-bukur li ghairil imam, bersegera datang selain daripada imam. Jadi dianjurkan kita bersegera datang. Al-masyu ilaiha zahaban warruju jahaban. Jadi berjalan menuju tempat sembahyang itu zahaban warruju bi tariqin akhar. Jadi menyakau buliknya itu cari jalan nang lain. Nah, tariqin akhar akhsar. Lianna ajrul zahab, karena ajrul zahab, karena pahala orang berangkat a'zam, lebih besar. Fayundabu tatwiluhu fayundabu tatwiluhu, sunat kita memperpanjang apa jalannya itu untuk memperbanyak daripada langkah-langkah menuju ke sana. Wal yustasna in kana min ahli ilmi, nah kecuali daripada orang ahlul ilmi, wa yatasaddaqu fihima, dan hendaklah bersedekah pada hari itu. Nah makanya celengan diedarkan. Nah itu. Dan dia juga harus menyaksikan dari dua jalan itu. Ta'jilu salati idin nahar fi awwali waqtiha. Sunat kita menyegerakan sembahyang Idul Adha pada awal waktunya. Likayyadasi'a waqtul udhiyah ba'da shalah, agar untuk melapangkan waktu menyembelih sapi setelah sholat. Nah makanya kita biasanya kalau sholat Idul Fitri itu ditunda sedikit untuk memberikan leluasa bagi orang yang belum berzakat fitrah. Tapi kalau Idul Adha sembahyangnya disunsungi biar untuk menyegerakan di dalam penyembelihan binatang hewan kurban. Makanya pula biasanya kalau sembahyang Idul Adha itu limbah assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, bisa takbiran tak? Itu menunjukkan bahwasanya menyembelih sapi sudah boleh. Tapi bila sembahyang Idul Fitri jangan hendak takbiran limbah salam, karena menunjukkan zakat fitrah sudah habis waktunya. Nah itu. Kemudian lagi apa? Al-fitru qabla salati Idul Fitr. Sunat kita makan dulu bisukannya itu kalau sembahyang Idul Fitri. Nah itu.
Wal afdal ayyakuna bitamarin. Afdalnya itu hendaklah dengan kurma kering. Witran likai yumtaza yaumul id amma qablahu bil mubarid bil aqli, agar untuk membedakan dengan hari raya dengan hari raya gitu nah, atas apa yang sebelumnya, bil mubadarati bil aqli, bersegera dengan makan. Nah ini jadi sunat kita. Kalau hari Idul Fitri sunat makan, tapi kalau Idul Adha kada sunat kita makan. Al imsaku min tulu'il fajri fi Idil Adha hatta yafruga min salatil Id wa yanhara wa ya'kula min udhiyatihi. Hendaklah kita itu menahan diri mulai terbit fajar waktu Idul Adha sampai selesai daripada salat Id, wa yanhar dan berkorban, wa ya'kula min udhiyah dan sunat memakan daripada hewan udhiyah. Ini kalau kada niat nazar. Bila niatnya nazar baik kada boleh makan daging kurban itu. Sunat kita makan hewan kurban, nambah korban nih, sunat makan hewan kurban bagi nang berkorban dan niatnya bukan nazar. Bila niatnya nazar kada boleh dia makan. Nang kayak apa niat nazar tuh? Jasidin punya keluar gaji 13 tahun ni ku berkorban, tu nazar pai. Nah tu nazar pian. Ini nang ada gaji 13, nang kada daya, kada boleh tunggu-tunggu. Apalagi jasidin bilanya ada rezekina di 10 awal Zulhijjah ini jasidin aku hendak berkorban. Tu nazar. Karena ada unsur janji di situ. Nah, bila aku berduit, aku berkurban itu nazar. Maka kada boleh kita makan hewan kurbannya itu. Kau bilanya awak sehat di sini hari Idul Adha ini berkurban, nah, sehat sih dia wajib berkurban itu. Nah itu jadi nazar juga. Bila sudah nazar, kada boleh kita makan dagingnya. Nah makanya menurut kurban itu jangan bernajar-najar Pak. Karena kan kalau makan sayang. Nah itu. Kemudian kaifiyatu salatiha, cara sembahyangnya. Wa hiya rak'ataini yusannu fiha ay yukabbira fi rak'atil ula sab'a takbiratin yakinan baina du'ail istiftahi wa ta'awudzi fi rak'atis tsaniyah khamsa takbirat. Hendaklah bertakbir pada rakaat pertama 7 kali yakinan, buju-buju yakin, baina du'a istiftah, antara doa istiftah wa ta'awuz dan ta'awuz, wa fi rakaat tsaniyah khamsa takbirat, dan pada waktu rakaat yang kedua 5 takbir. Kalau kita mazhab Syafi'i atau berpahaman ulama Syafi'iyah, sunnat kita membaca antara 2 takbir itu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Makanya dikatakan ayyakula baina kulli takbiratain al-baqiyatus sholihat. Sunat kita mengucapkan antara 2 takbir itu membaca al-baqiyatus sholihat, yaitu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ini menurut ulama Syafi'iyah. Kalau menurut ulama lain kada pembacaan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nah itu kalau ulama lain nang menyunatkan nang antara takbir membaca al-baqiyatus sholihat. Nah dimaksud al-baqiyatus itu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Itu ulama Syafi'iyah aja Pak. Nang lain kada. Karena kada ada hadisnya. Kada ada hadisnya. Nah itu. Raf'ul yadain fiha, mengangkat 2 tangan. Al-jahru fiha lil imami wal ma'mum wal munfarid. Jadi sunat menyaring. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nah itu. Syukur-syukur munyata imbai. Nah itu. Jadi lu pernah mengimami hari raya di bagian abri itu nah. Maafin. Ini abri ya Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wah, ya. Mantap juga ini, serempak gitu nah. Dan rapi kelihatannya, wah
Nah itu bagus tuh, sesuai lawan suruhan gitu nah. Disuruh kita mengangkat tangan al-jahru fiha lil imami wal ma'mumi wal munfarid. Sunat menyaringakan bacaannya bagi si imam, bagi si makmum dan sembahyang nang soronganan. Ayyadha yumna ala yusrah tahta sadrihi baina kulli takbiratain. Jadi sunat kita meletakkan dua tangan. Nah, dua tangan yaitu tangan kanan di atas tangan kiri di bawah dada setiap takbirnya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Angkat ini mandak, mangkat, mandak. Nah itu sunat. Mun sidin koler pang angkatan ada apa juga pang. Cuma kalau dapat pahala sunat. Nah, waslut takbirat bitta'awuz. Nah, jadi menghubungkan takbir itu dengan bitta'awuz, yaitu membaca auzubillah. Ayyaqra'a fihi ma suratai qaf wa iqtarabatis sa'ah. Jadi hendak membaca surah qaf dan iqtarabatis sa'ah. Au al-a'la wal ghasyiyah, atau surah al-a'la dengan surah al-ghasyiyah. Nah, jadi sembahyang hari raya ini aja ayatnya, jangan diganti-ganti. Ya nang biasa nang orang baca tuh al-a'la dengan al-ghasyiyah. Nah ini sunnahnya. Hari Jumat pun nang gitu. Kalau hari Jumat kan surah Jumat dengan surah Munafikun dengan al-a'la wal ghasyiyah. Nah ini ayat-ayat atau surah-surah nang kita baca setelah Fatihah. Nah itu. Kemudian sunanul khutbah. Nah ini menang khatib ini Pak Ai. Sunatul khutbah. Kedosakan bahasa untuk khutbah ini kita baca. Nanti kenapa aja kita baca nah. Yusannu idza kanatis sholati jamaah, dan sunat apabila seminggu berjamaah ayyaktuba ba'daha khutbatain ka khutbatil jum'ah. Hendaklah khutbahnya itu sesudah sembahyang. Seperti khutbah Jumat fil arkani was sunan, pada rukun-rukun dan sunatnya, la fi syurut, tapi kada syarat. Ulangi lagi. Sunat di dalam khutbahnya itu sembahyang Idul Fitri, apa khutbah Idul Fitri, Idul Adha, yusannu in kanatis shalah jamaah, sunatnya berjamaah. Ayyaktuba ba'da khutbatain, hendaknya dia khutbah setelah dua khutbah, ke khutbatil Jumat. Jadi seperti khutbah Jumat, fil arkan was sunat, di dalam rukun-rukunnya dan sunat-sunatnya sama dengan sembahyang Jumat. La fi syurut, tidak syaratnya. Jadi beda kalau misalnya sembahyang Idul Fitri sembahyang Jumat, syaratnya imam harus bersih dari dua hadas. Artinya imam kada boleh batal kalau sembahyang Jumat. Kalau kalau khatib Jumat. Kalau khatib hari raya imam batal wudunya kada apa-apa. Khatib batal wudunya kada apa-apa. Nah, itu kalau khutbah hari raya. Jadi misalnya khutbah hari raya batal wudu si khatib itu kada apa-apa. Kalau khutbah Jumat kada boleh batal, karena 2 rakaat Jumat itu seperti menduduki 2 rakaat sembahyang zuhur. Ka qiyami was sitir wat taharah wal julus bainahuma idza sallamu faridan fala yakhtub. Seperti rukunnya, seperti di sini katakan nang bedanya itu adalah ka qiyam, seperti berdiri, was satar, menutup aurat. Misalnya khatibnya kelihatan lintohotnya kada apa-apa. Wat taharah, seperti bersih, bersuci, berwudu, khatibnya kada sing uduan, tapi 5 sembahyang pangmalah kada apa-apa. Wal julus bainahuma, duduk di antara keduanya, kada berdudukan kenapa Presiden 5 tuntung khutbah langsung bubar, kada ada duduk di antara khutbah, boleh. Itu sunat aja itu. Wa idza shalla munfaridan fala yaktub, bila sembahyang selonganan jangan hendak berkhutbah nang mendengar kada ada. Ulun pae beijazah hadis musalsal. Ini sekadar ilmu aja, cuma jangan diamalkan. Sekadar ilmu jangan diamalkan. Ulun beijazah hadis nih. Sembahyang hari raya itu mun hendak mendengarkan silahkan, mun hendak bulik-bulik. Nah, kada ada paksaan pae. Beda Jumat wajib mendengarkan. Kalau sembahyang hari raya anak mendengarkan, nak bulik-bulik, cuma jangan diamalkan ini. Jadi boleh aja kita sakit perut nak bulik-bulik ya, itu enggak apa-apa. Ini khutbah hari raya, khutbahnya. Ini kan hari raya nang iya sembahyangnya.
Khutbahnya itu perlu juga Bang kita mendengar. Cuma khutbah itu bebas saja hendak mendengar aja Nabi. Itu hadis Nabi itu ulun berijazah hadis itu hadis musalsal, hadis nomor sambung rawi itu an anu sampai ke Rasulullah gitu nah. Itu bijasa hadis itu. Jadi hadis Nabi itu bunyinya waman syaa ayyasba, barang siapa hendak mendengar silakan, waman syaa ayyarji falyarji. Siapa hendak bulik silakan. Nah, makanya di Arab itu orang mendengarkan khutbah tuh kada anu pai tapi banyak kadang-kadang khutbah belikan keluyuran belikan. Cuma di sini jangan diamalkan kasihan khatibnya. Di Arab itu inya tahu hadis, mun kita tahu itu taribasan tuh belik berdahulu jangan ada tuh tahu di bahasa dasar bunyi hadisnya demikian. Cuma bagusnya mendengarkan Bang gitu nah. Ayyajlisa qablahuma jilsatan khafifatan biqadri julusin lil adzani fil jum'ah. Jadi hendaklah duduk sebelumnya duduk nang ringan seukuran duduk orang nang azan pada Jumat. Nah kan assalamualaikum warahmatullah duduk sidin. Nah lalu jarna muadzin istami'u yaumal idil adha rahimakumullah. Ada ujungnya istami'u. Nah dengarkan di sini nah khutbah Idul Adha kayak pakai sahnya. Nah itu ayyukabbira fi ibtidahil ula tis'an wilaan wa fi ibtidahis saniyah sab'an wilaan. Jadi hendaklah kita nang khatib mengucapkan 9 kali takbir pada khutbah pertama dengan mualat wilaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 9 kali. Karena khutbah kedua 7 kali. Dibagi khatib pang nih Pak. Ayyuzakkira fihima atau ayyadzkura fihima ma yaliqu bil hal. Jadi hendaklah mengingatkan yang sesuai dengan keadaan pada waktu itu. Fa yata'arradu lil ahkamiz zakah fil id wa li ahkamil udhiha fi idiha. Jadi sesuai kalau hari raya banyak akan mengingatkan dengan masalah zakat fitrah. Kalau Idul Adha isi khutbahnya mengisahkan masalah kurban. Nah itu. Ini orang kita masalah haji iya juga gitu. Masailu fil id. Nah ini masail nih Pak ini untuk semua nih. Tusannu tahni'ah bil id wa yadkhulu waqtuha fi idil fitri bi ghurubi syam lailatiha wa fi idil adha bi subhi yaumi arafah. Sunat kita mengucapkan dengan id selamat hari raya bil id mengucapkan selamat idnya itu nah. Waktunya itu mulai Idul Fitri itu dengan terbit tenggelam matahari. Kemudian kalau Idul Adha lailatuha wa fi Idul Adha bi subhi yaumi arafah. Kalau Idul Adha mulai subuh hari Arafah. Lau tabayyana qabla zawali yaumi 30 min Ramadan annahu yaumul Id bi syahadati ru'yatil hilali wa qad baqiya waqtun li jam'in nasi was shalah fayubtiru wa yusalluna li'id adaan. Nah ini Pak ini. Lau tabayyana kalaulah jelas qabla zawal sebelum matahari zawal condong ke arah barat. Zawal itu kan tadi pas matahari rembang ke barat tuh condong. Nah, kalau jelas sebelum zawal yauma salasina min Ramadan hari 30 Ramadan annahu yaumul id bahwa itu hari id. Kita nih misalnya kan kada tahulah hari ini hari raya kakadakah puasaan orang hari nang 30 nang ini. Anggaplah hari ini hari 30 Ramadan. Tapi malam tadi kada ada jawab pengumuman apakah hari raya kah kada tahu. Puasaan hari ini. Puasa hari ini. Sekalinya pas nimba tengah hari itu pernah ada muncul bulan kelihatan sedikit. Nah, lalu dia orang, wah berarti hari ini 1 Syawal. Nah, 1 Syawalnya sudah setengah hari puasa. Nah itu baik orang Arab tuh melihat bulan. Melihat bulan. Ini nah, lau tabayyana kalaulah jelas qabla zawali yaumi salasin sebelum zawal hari 30 min Ramadan. Zawal apa zawal tadi? Nah, pahami zawal loh. Zawal itu sebelum matahari condong ke barat. Berarti pas istiwa itu matahari rembang. Jam 12 itu nah tuh istiwa, limbah itu hanya zawal.
Nah mungkin waktu istiwa matahari pas cagat itu nah hari 30 Ramadan. Sekalinya ada melihat bulan. Nah, ba'da zawal. Nah, ada nang melihat bulan bisyahadati ru'yatil hilal dengan kesaksian melihat bulan wa qad baqiya waktu li jam'in nas was shalah, ada tersisa waktu untuk mengumpulkan manusia dan melaksanakan salat Id. Fayubtiruna, maka hendaklah berbuka puasa seberataan, wa yusalluna al-Id, dan menggawi sembahyang Id adaan, hukumnya adaan. Kan, Pak. Dalam orang kayak ini tahunya hari raya itu sudah 30 Ramadan. Karena semua itu dengan ru'yah. Makanya waktu zaman Nabi itu, Pak, datang sahabat siang-siang, ya Rasulullah, ulun melihat bulan. Nabi jangan melihat sidin. Jadi Nabi kamu bersaksi lah, saksi asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ulun bersaksi bahwa hari ini hari raya ulun melihat bulan. Umumkan Nabi hari ini hari raya, ujar Nabi. Nah, Nabi jaka dawani sing sambat-sambat berdahulu. Kira-kira temen Nabi itu betah we kalau berdahulu ya kalau. Kira-kira toh. Nah ini kisahnya nah. Ternyata hari raya itu diketahuinya anggaplah jam setengah 12. Ada namanya bulan jam setengah 12 kan timbul dah siang ini. Dilihat mungkin hari sebelumnya kada kelihatan naik. Jadi orang puasa naik. Limbah 30-nya itu kelihatan bulan. Ada nang ulun bersaksi punya bulan hari ini hari raya. Dah umumkan hari ini hari 1 Syawal batal puasa seberataan. Masih kawa mengumpulkan manusia. Masih kawa sumbayangan Id, sumbayangan hari itu, walaupun hari tengah hari sudah, hukumnya adaan masih, karena waktunya tadi sampai apa tadi sebelum zawal. Nah itu Pak. Jadi mungkin memahami masa hari raya sampai sebelum zuhur. Ya ini kan ada kisah masalahnya. Nah itu bisa ada itu. Waqad baqiya waktu li jam'in nas, ada tersisa manusia untuk mengumpulkan manusia was salat, maksudnya salat Idul Fitri. Fayubtirun, maka hendaklah berbuka puasa, wa yusalluna al-Id adaan. Hendaklah menggawi sembahyang Id dengan adaan. Nah makanya kita kada wajib menyalahkan nang orang ru'yah tu. Kepa ru'yah tu je orang hari Sabtu hari raya, kita hari Ahad. Biar kalau ngalih-ngalih, anggaplah di Berabai orang sudah ajan zuhur, soal di sini belum lagi, pengen Berabai lah. Mau Berabai kada sah sembahyang pian, kada sah, ya Allah. Inya kan bisa jadi Pak, waktu kita di sini matahari kada kelihatan lagi, apa bulan kada kelihatan, dimas sampai ke Arab batuha bulannya lalu kelihatan. Ya terdahulu kita kan bisa jadi. Makanya kalau sudah ru'yah itu kuat, kada kawa kita menyalahkan. Ujar Nabi juga, aftiru, berbuka puasalah kami dengan bulan. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Berpuasalah kamu dengan melihat bulan dan berbukalah kamu dengan melihat bulan. Munya bulan kada kelihatan, ujar Nabi fa'atimu salasina. Sempurnakan 30. Nah itu menyuruh Nabi juga, menyuruhnya itu. Banyak kayak apa jar, ulun takun orang tahu semua udah paham juga. Kayak apa aja Pak Haji kita jar, hari Sabtu ke hari Ahad ya, tak salah pian aja. Bila pin hendak hari Sabtu, Jumat Arafahnya, Kamis tarwiyahnya. Bila pin hari Ahad, Sabtu Arafahnya, Jumat tarwiyahnya. Bingung aku jasidin, menang itu udah sepuasa gitu sudah. Nah itu koler juga tuh Pak Ay. Mungkin itu udah sepuasa aku jasidin. Urusan pian kada puasa. Soalnya ada kaidah fikih al-khuruj minal khilaf min babil aula. Keluar daripada masalah khilafiyah itu utama. Ini keluar sini kada puasa. Kanang nyada apa di fikih itu ina al-khuruj minal khilaf. Keluar daripada masalah khilaf itu min babil aula. Itu yang paling penting. Itu kisahnya nang kayak apa? Kalimat itu. Misalnya gini nah. Ya kan biasanya ibu-ibu nang sering bertakun tuh nang kayak apa aja puasa Arafah nih kawaka digabung lawan kodoan. Nah yang kayak itu orang kita tuh ketujuh gitu lah menggabung-gabung nih tuh mencari nang jakanya berjualan tuh promo baik. Boleh lah jadi gabung jarulun mun masalah boleh tuh ada ulama nang membolehkan
puasa 6 kayak apa digabung dengan puasa kodoan, boleh lah, boleh. Ulama Syafi'iyah membolehkan. Cuma ulama lain ada yang menentang. Nah, ini kan khilaf ya. Jadi nah, ujar ulama lain bisa kada gugur kewajibannya, nang gugur sumpah apa puasa 6-nya aja. Nah, itu kan tuh beda pendapat toh. Ulama di sini membolehkan, di sini kada membolehkan. Alasan nang kada membolehkan khawatirnya kada gugur puasa kodoannya, nang gugur nang terlaksana puasa sunatnya aja. Nah, nang kayak itu tuh bagus al khuruju minal hilaf min babil aula, keluar daripada masalah khilafiyah itu utama, artinya gawi Ramadan kodoan Ramadan puasa sunat. Nah, itu keluar daripada masalah khilaf. Jadi kada ada khilafnya tuh bila kita mengodong Ramadan, bila nang puasa 6 itu nang selamat, kada ada khilaf. Mun nang ini kan kita beda pendapat ya, kalau ada nang hari raya hari Sabtu, ada nang hari raya hari Ahad, manajar. Lalu kita puasa Arafah nang kayak apa? Nah, puasa Arafah aja bagiannya mun nang hari Sabtu pian hari Jumat Arafahnya, mun nang hari Ahad hari Sabtu. Bahkan itu kayak apa aja pendapat selisih pendapat. Aku keluar daripada masalah khilafiyah aja mimbabil aula. Lain ini Pak. Lain ini. Itu kan anak puasa sebujurnya. Nah, itu. Nyanang al-khuruj minal hilaf itu bukan nangka itu bentuk permasalahannya. Lau tabayyana dzalika qabla zawal wa lam yas'il waqtu au ba'da zawal walakin uddila syuhud qabla al-ghurub fayubtiruna ma'a fauti salatil id fayaqdunaha. Nah, jadi kalau ternyata jelas sebelum zawal melihat bulan tapi waktu kada leluasa untuk menggawi sembahyang id, au ba'da zawal atau melihatnya setelah zawal, walakin uddila syuhud qablal ghurub, tapi disamakan kesaksiannya itu sebelum matahari tenggelam. Fayubtirun, maka hendaklah buka puasa ma'afauti salatil id, dengan kelewatan sembahyang id. Fayaqdunaha, maka hendaklah dikodo salat idnya. Nah, kodoan Pak ai. Jadi adalah sembahyang id kodoan ada ai. Kayak pakai sahnya orang tahunnya melihat bulan itu limbah tengah hari, limbah zuhur. Ada bulan. Oh, berarti kita hari raya hari ini. Dah buka hari raya. Maka sembahyang id nanti digawi sesudah zuhur itu berarti hukumnya kodoan. Ya dulu nyakanya kawa itu napin kawaka tebaraung aku khatib jasidin di sini jam 7, di sana jam 10 kayak Pak. Nah, ini kini nyaman kini. Kawa 2 kali khutbah hari raya. Atau 4 keduanya bisa juga lah. Hari Sabtu khutbah sidin, hari Ahad khutbah. Nah, bisa juga tuh 2 kali khutbahnya. Yang kada boleh pang itu Pak ai. Nang manapin 4 di sini aku 4 keduanya bayam itu. Tuh ada kemaslahatan khutbahnya tuh kira-kira tuh Pak itu. Nah, ini buktinya orang melihat matahari Pak. Nah, awalnya disalahkan. Atau salahkan Pak. Lau tabayyana dzalika ba'dal ghurub wa yusalluna al-'ida minal ghadati adaan. Nah, tapi kalau melihatnya setelah matahari tenggelam wa yusalluna al-'id, maka hendaklah menggawi sembahyang idnya besok, yaitu itu hukumnya adaan. Nah, kita melihat sebelum ghurub, sebelum matahari tenggelam. Ya nang bagiannya kan sebelum hari raya sudah mengadakan ru'yah, lalu sidang isbat. Nah, itu. Di Arab pun lu rasakan kalau selama sekolah di sana baik kada ada nang bapi tua toh misalnya hari raya tanggal sekian. Udah ada baik. Padahal gudangnya ulama di sini pengatasan dengan tahu bang lah di masjid itu gudangnya ulama baik. Seberataan bagian itu melihat bulan. Kayak ini nah misalnya lah anggaplah hari ini kita tanggal 29 Ramadan. Malam ini 30 kalau 30 kan 29 kan Ramadan ini kada tahu lagi. Sumbahyangan aja malam 30 tarawihan. Sakatnya kenapa pukul 9 ada pengumuman
bahwa besok jatuh 1 Syawal, tarawih hanya misalnya separuh, langsung aja bubar tarawih. Hukumnya sembahyang qiyamul lail. Langsung aja takbiran orang. Ya itu Pak. Nang salamun belum ada lagi nang wani mau makan tanggal sekian itu hari raya kadadap nang makan itu. Semuanya dengan melihat bulan. Soalnya kejadian aja tuh kadang-kadang harta tarawihan timbul ampihan tarawihan. Isuk hari raya aja. Nah, zakat fitrah itu cuma zakat fitrah itu bisa jadi berdahulu hari sudah. Zakat fitrah itu berdahulu hari. Di sana lebih anu lagi ben zakat fitrah nih. Di Mesir pan lalu melihatlah kalau kita kan zakat fitrahnya harus nang beduk beadab batata bujur nah. Misalnya nah lawan urangnya bujur. Di sana itu bae zakat fitrah baandakan di tiang-tiang nih nah. Ini zakat fitrah, ini zakat wajib harta baandakan aja kotak. Bila zakat fitrah masukkan di kotak gitu nah. Kena pulang masukkan di kotak sini. Siapa yang menerimakan kotak tuh menerimakan. Orang kita kedokon, kita dokon gitu baik. Ya jadi orang kita aja telah datanglah, oh cil, ini na zakat fitrah, anak hadi buncul lawang dia sidin, ujisin jarak zakat fitrah lawan sidin tuh, harus didoakan kada, terima kasih kada. Nah, nang penting kita mengeluarkan zakat. Masalah orang mendoakan tuh urusan sidin. Masalah kita mengucapkan terima kasih urusan sidin. Kewajiban kita mengeluarkan zakat fitrah itu hakikatnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Mun sudah Allah menerimakan iya sudah. Kan itu lah. Kada sebengalih-ngalih bae. Mun orang kita kada mau anda kejepenlah zakat fitrah, zakat harta, ada nama buatnya pian. Sama nang berduit nih tuh. Duit jar orang harus baras, ya sama tulun dibahas orang pian. Kami Pak Haji di mas ini seumuran kada menerima duit rugi jualan pian. Oh pedakan rugi. Urang hendak berzakat fitrah lawan duit kada menerimakan. Kita itu Pak Haji sebagai amil zakat menerimakan aja. Sidin hendak duit itu sido pemahaman sidin. Oke, dewan duit setuju aja. Isidin kada hendak duit barat silakan. Kita menerimakan aja apa repot-repotnya. Ini kada di sidin pian nukar baras dulu. Bah iya pang di sini. Kada jadi sidin zakat fitrah Pak Haji. Repot banget. Ada mau dibahas dulu. Aku jadi di sini Pak Haji itu seumuran kada menerima zakat fitrah lawan duit tuh. Jangan tahu lah, nampak duit itu tuh hasil musyawarah MUI gabung dengan para pedagang mengetahui barasnya harganya berapa. Kalau yang sembarangan, bang itu MUI itu ya NU. Nah, ini biar tahu. Itu bang alifana kita nih bang. Seumuran aku sih kada menerima. Ayo, kada menerima. Ngalih menerima. Nah, jakanya orang berzakat, orang berjual tapeh, berzakat tapeh. Nah, tuh jangan Pak, kada depan zakat tapeh. Duit nang zakatnya. Atau berzakat apa misalnya berjual terasi, zakatnya terasi, mau Pak. Duit zakatnya. Takbiratul Aid. Nama panjang benar, kada habis-habis ini nah. Ayo kan sampai situ kan sudah ya Allah. Artinya di sini kan jelas mengesahkan nih. Kalau ternyata melihat bulan itu sudah tengah hari, nah orang puasaan buka puasa. Asal buju-buju melihatnya, jangan salah lihat. Dan salah lihat tuh lagi, makanya diminta kesaksiannya. Insya Allah kita nang hari Sabtu pian mau upati itu silahkan. Nang hendak hari Ahad dengan ru'yah silahkan. Yang penting jangan menyalahkan itu aja. Pindah ke Sabtu, pindah hari Ahad terserah. Nah itu aja dah kesimpulannya. Kada perlu dibahas-bahas nanti.